cho linh ni sa ta su pha mong su ru e i ha jong lo tu la ka ha chư ba cu ni ya i linh se cu ni ma ka yu yu sinh yu yin ni cha lu mi mo lo lu se la ka ni nya ka mong i sinh tu ni mong chi cầu ha mong li cu tu mi cầu sẽ mong là sẽ lo no e ka chư ba có cho lo che ni sa su cho e lo cho ne sa ta su kha su si ni mong mi lòng tu chi cầu mo li cu no sẽ lo no e cu ni yu yu ka e ni cha lu mi cầu mo cha hello se la ka ni zi nya ta ra bi trong ti ni mong mi lo lòng tu ni ya cho lo e ni sa su tao e lo ha cho le ni ra giống tu mong mi ra su lang e o i sư ninh nhớ e o phong la o như ha giống lo no e kun ki tờ cha la tờ phi kun ni phi ple o tu mi nu có ki yang lo yang tu ple du ka mong i cho mi ti la mi trong e se mi ha mong lo lòng se li cũng lòng se mong nhớ li cả mò ni ơi cha cho lo e sa su cho e lo cho la ni sa ta tu ca ni su tu ni mong lo lòng tu chi se lo ha no e cu ki tờ sa la tờ pli cu ni pli ple o ca mi nong lo la lo ha la lu e cu ni pli o yin yang te du dang du ka mong cho mi ha trong e se cu mi mong lo lòng se lòng se nhớ tổ bo hu ni mong lo lòng tu ni ai cha mi pu thi thi ni lo linh ta kinh có lẽ tổ nhớ mong lỡ mi chỉ có tổ mong nhớ ghi e o i phong như sông độ hà nội kinh nhà